Bien, estimados amigos, bienvenidos a este nuevo video. Tenemos aquí una lavadora metálica Oster Blender de 3 velocidades. Y fíjense amigos, en esta ocasión esta licuadora la trajeron. Aquí le vamos a hacer simplemente un cambio de cuadro, pero lógicamente vamos a revisar también cómo, en qué estado está el motor. Solo tenemos que girarlo. Como ustedes pueden oír, entonces cuando esta termina de girar, la licuadora hace un movimiento, hace un ruido normal. Cuando ya no es normal es porque entonces la licuadora se está ya acabando el buje y hace un ruido muy anormal, como que estuviera raspando algo. Eso lo hace al final cuando está raspando, es cuando los bujes ya se acabaron. Entonces hace ese ruido como que raspa. En este caso el ruido es normal, no tiene nada de anormal, solo era chequeo del motor. Entonces solo vamos a proceder a cambiarle este cuadrito que se ve aquí en esta parte porque ya está desgastado. Entonces amigos, cuando esto pasa, usualmente tenemos que también cambiar la cuchilla porque está ya desgastando la cuchilla. Pero a veces el cliente no trae el vaso, solamente se le da el recordatorio que revise la cuchilla del vaso o las navajas. Bien, entonces vamos a proceder. Bien amigos, entonces aquí tenemos los cuadritos. Entonces vamos a destapar uno de estos cuadritos, el que sigue aquí, un cuadrito de estos. Y este paquete es muy económico amigos, lo pueden comprar, lógicamente sale más económico, aunque puede que se vayan saliendo poco a poco, pero es mucho mejor comprar este paquetito de cuadritos que trae 10. Bien, entonces aquí tenemos el cuadrito nuevo y lo vamos a cambiar. Bien amigos, entonces como siempre, casi siempre la licuadora Oster traen un desarmador de 1/4 de pulgada. Entonces buscamos el dado de 1/4, a ver aquí dice 1/4 de pulgada y listo. Vamos a quitarle aquí abajo estas tapitas de hule. Aquí abajo, miren, aquí está. Quitamos 1, 2, 3. Ah, y hay que desconectarlo, es que estaba conectado pero ya lo desconectamos. Y 4. Entonces le ponemos esto aquí. 1. Está bastante apretadito. 2. Si no, pues también con un dado de 1/4, ¿verdad? Aunque con desarmador, hay unos que traen desarmador. Y ya con eso se puede, pero pues aquí tenemos el destornillador, pues ya con esto lo estamos haciendo. Ya está así. Ya lo quitamos. Y entonces, bueno, ya que se salieron, se aflojaron, pues ya lo podemos abrir. Cuidado con los tornillos que se caigan, donde no se vayan a perder. Si es que se caen, si no ahí se quedan pegados. Y entonces ya aquí desconectado, porque ya cuando aquí tenemos abierto la licuadora puede ser peligroso por el ventilador que ahí está, se ve bastante filoso, así que debemos de tener precaución. Y entonces aquí es donde vamos a tener que necesitar un desarmador. Perdón, yo digo tener que necesitar, pero es tener que utilizar. Ya saben, aquí un desarmador. Y entonces aquí donde está esta parte, recuerden como siempre que les digo en los videos, lo vamos a trabar el rotor. Se va a trabar literalmente el rotor. Así, a ver si se ve ahí. Trabar el desarmador plano. Meter en la junta del rotor para que atore. Para que atore así. Creo que no se alcanza a ver, ahí está. Ahí está. Ahí está, ¿verdad? A ver si se alcanza a ver aquí. Ahí atora. Este gira así, gira y tiene unos segmentos que está el rotor en segmentos donde se mete la bobina sin lastimar la bobina del campo de este cobre o aluminio, a veces ya ni son de cobre. Entonces lo atoramos ahí. Entonces ahora ya que lo atoramos aquí, ya que está atoradito aquí, entonces aquí ya no se mueve. Ya está fijo porque está atorado el rotor. Entonces cuando ya está atorado el rotor, lo agarramos aquí con la pinza y le damos fuerte. Pero este sí está bien duro. Vamos a ver si puedo acomodarme. Vamos a ver si se puede. Ya se aflojó, pero se aflojó acá el rotor. Ok,
Creo que no se va a poder aquí ahorita. Vamos a ver, intentarlo otra vez. No sé qué pasó aquí. No, tampoco. Ops. Bien amigos, entonces vamos a traer la artillería pesada, que es una pequeña pinza de presión, pero muy pequeñita. Y lo va a agarrar aquí. Le cerramos la quijada, la pinza la cerramos para que agarre solamente el cuadrito. No tanto, ahora sí ya me pasé, entonces así. Aquí así está, ahí está. A ver, esperemos que sí lo agarre. Que agarre solo el cuadrito, no el platito, sino solo el cuadrito. Ahí está, ya lo agarró. Ahí está, miren, véanlo. Ahí está, ahí está, ahí está, ahí está. Y entonces le metemos ahora de este lado en los campos del rotor para que no gire. Vamos a ver, ahí está. Entonces ahora sí le damos. Se zafa. Ahí está. Ahora sí, amiguitos. Entonces ya está. Cuando ya está, pues ya lo pueden agarrar y dar vuelta. Aquí le estamos dando vuelta y aquí ya no gira el ventilador. Entonces ya se va a salir. Le soltamos. Agarramos aquí de frente. Le quitamos y ya está listo. Entonces eso sería prácticamente todo, amigos, porque ya hasta aquí se salió. Y a veces pasa, amigos, que se puede romper el hule que lleva aquí abajo, pero esta vez no. Sí me ha pasado y lamentablemente así pasa, pero ahorita no pasó eso. Entonces vamos a conseguir el cuadro nuevo. Le ponemos el cuadrito nuevo aquí. Le ponemos aquí donde va este es el que es un cople de hule. Entonces ahí lo metemos otra vez. Recuerden, para ponerlo gira a la derecha y para sacarlo gira a la izquierda. Así que lo apretamos un poco y igual le ponemos otra vez que lo muerda esta pequeña pinza de presión, que lo muerda un poco, y le ponemos de este lado otra vez el desarmador en el rotor para que no gire pero sin lastimar el rotor, y le damos a la derecha. Sale un poco fuerte porque sí, a veces se llega a barrer, pero ten cuidado de no rayar el cuadrito, ¿va? Como ahorita ya lo rayé. Entonces vamos a darle otra apretadita. De todos modos, si no lo aprietan muy fuerte, cuando ellos lo utilicen, él solito se va a apretar porque está contra giro, como él da vuelta, él se va solito a apretar poco a poco. Bien amigos, pues eso sería todo por hoy. Ya nomás lo volvemos a poner. Recuerden que aquí, como siempre les comento, tenemos que tener cuidado con el cableado para que quede sin que sin que el ventilador tope con el cable, ¿verdad? Como no le movimos nada ni le quitamos nada, simplemente vamos a tener cuidado que no tope con el cable el ventilador. ¿Cómo se va a hacer esto? ¿Cómo se checa? Muy fácil, ya lo cierran, le giran abajo y si está libre, se siente libre el ventilador, dan vueltas y no se atora nada, es que ya está bueno. Y entonces le procedemos a utilizar nuestro destornillador. Damos la vuelta aquí y está listo. Ya está, 1, 2, el otro aquí anda por aquí caminando, y el número 3 aquí está listo. Ahí está, y falta uno, el último está aquí, y ya faltaría este último para poder cerrar la caja de la licuadora, y está listo, ¿va? Ya después le ponemos las gomitas que le quitamos, una goma número 2 y la última plástico o goma número 3, y ya por último el número 4, y ya estaría lista nuestra licuadora para ser usada. Lo probamos otra vez, que se mueva libremente así, lo conectamos, cuidado con los dedos, lo volteamos y lo probamos. Vamos a probarlo, entonces le damos giro. Ahí está. Como ven amigos, ya está listo, ya está como nuevo.
Bien amigos, tienen que tener cuidado porque aquí miren, aquí se le hizo un rayoncito, como una marquita de la pinza. Pero no hay problema, este no tiene ningún problema, funciona a la perfección. Nos vemos amigos, que pasen un excelente día, adiós.